Do you speak watercolor? Sprechen Sie Aquarell? Você fala aquarela? Parlez-vous aquarelle? Puhutko akvarelleja? Parli acquerello? Hablas acuarela? Beszélsz akvarell? Czy mówisz akwarelą? Snakker du akvarell? Spreek jij aquarel? Apakah Anda berbicara cat air? 你会说水彩吗？ Say lagu aquarell. Lukas Aquarell. 수채화를 말합니까? Bạn có nói được màu nước không? Вы розмовляєте аквареллю. Моє кончилося. คุณพูดสีน้ำได้ไหม Говорите акварелом. Pratar du akvarell? Вы говорите акварелью. Vorbești aquarela. 水彩を話しますか Promovite aquarellum. Vilas aquarella. ನೀವು ಜಲವನ್ನ ಮಾತನಾಡುತ್ತೀರಾ? هل تتكلم الألوان المائية؟ Aflistime miljögrafik. Trots jag var ett färd. Promovite aquarellum. Dalismo blomate aquarell.